Imaynalla kasaykichik munasqa hermano hermana, kay p'unchaypi noqanchik kusikuspa kicharispa kasun Diospaq qillqasqanta, hinallataq devoción matutinapi cuentawanchik imaynataqa a veces llakiyninchikmanta Señor oqhariwanchik, chay llakiymantataq noqanchik atipaspa kanchik Chantaqa uj yachayta orqhonchej wiñanapaj, icharis kay historia karqa maychus Diospaj llajtanmanta, maypichus Moisés orqhorqa paykunataqa. Yuyarinachej imaynatachus Moisesqa juchallikuspa karqa. Arí, niwanchis payqa uj joventa Egipto llajtapi payqa wanchisqanta, icharí payqa imarayku kayta ruwarqa. Anchata llajtamasisnintaqa paytaqa malograj kasqanku, chantapis tukuy imasta ruwachej karqanku. Chayrayku payqa mana escapatorian karqachu. Usqhayta paykunaqa orqhorqanku chay Egipto llajtamanta Moisesqa ayqerqa, icharí manchikusqanrayku. Chaytaqa noqanchej nisunman ima llakiy kay Moisespaj kanman kunanqa tukuypis mask'anqanku nispa. Pero noqanchej chay llakiyninmanta rikhunchej imaynatá Diospa qhelqasqanpi niwanchej chaymantapachaqa Diosninchej jap'erqa Moisesta, payqa kallpacharqa, chantapis chay fracasonta jap'erqa payqa victorioso llojsinanpaj. Porque chaymanta ñaupajman Moisesqa orqhorqa llajtanta, icharí tukuy esclavitudmanta llakiymanta payqa Egipto llajtamanta orqhomorqa Diospaj llajtanta. Tukuy llakiymanta payqa librarqa, nispa. Sapa ujninchejpis munasqa khuyamasi, llakiy patapi kajtinchis tapukunchej, Imaraykú noqatapuni kayta pasasawan? nispa, icharis? Pero chay llakiyniykita Dios jap'iy munan kunan sut'iyay, chayman jinataj kallpachanasuykipaj, ujllachayta orqhonaykipaj, chantapis testimonio kanaykipaj runa masisniykipaj. Devoción matutina t'ukuychaspa nin kay jinata, Sapa uj noqanchej yachasanchej sapa p'unchay uj yachayta orqhosanchej kausayninchejpi, tukuy urmasqanchejmanta, fracasusninchejmanta icharis Diosqa kallpachawanchej victoriosos orqhonapaj, nispa. Chayrayku kunan día niy, Diosniy Tatay, yanapawayku, makiykimanta jap'iwayku, nispa. Tal vez ñawisniykupi mana kasanchu chay yanapayniyki, pero sonqoyki ukhupeqa kasan chay munayqa, noqaykupajtaj jatun chay yachay kasan kay p'unchaypi. Chay yachaywan saqespa kasayki, Diospaj yanapayninwan khuska kananchejpaj.